In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Angelus Domini, nuntiavit Maria. Concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Iam mihi secundum beatum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro fatum est. Et regalia nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis sancta Dei genitris. Digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus, gratiam tuam quesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Filii tui incarnationem cognoimus, per passione meius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur, periunde in Christum et Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Angele Dei, qui custos est mei, medibi cum issum pietate superna, odi illumina, custodi, regge, guberna. Amen. Nos cum prole pia, benedicat Virgo Maria. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.